أفضل المنتوجات، منتوجات اللي تحافظ على الصحة وعلى ذوقها الطبيعي بالتخلص من كل مادة كيميائية. لا للحافظ، لا للملون الاصطناعي، ولا للنكهة الاصطناعية. لهذا السبب فضلت مشروب بالعصير إيفروي، لأنه مصنوع في بيئة 100% معقمة. إيفروي. Terseḍ aḥric-agi akked Ifri. S lferḥ d ameqqran ara nekcem s ixxamen-nwen. Merḥba yes-wen a leḥbab, afus ad ferḥen wulawen. Akka ssarameɣ kunwi ɣ-d-yettwalin ama dagi di tmurt ama berra n tmurt, si yal tama, Remḍan-nwen d aseɛdi d amerbuḥ. D udmawen i d-yessekcamen taḍsa d nnecraḥa ɣer yixxamen-nwen. Deg waṭas yid-wen ara teqqimem yid-neɣ, wa nesɛeddi s jmiɛ lewqat igerrzen akked lpublik i yellan dagi yid-neɣ di Twin. Bravo! Amazon ihegga-yawen tadwilt n Qqimet yid-i. Amazon, Groupe Chikhoun. خلال شهر رمضان، موبيليس يضاعف حجم الإنترنت. استفيدوا من أفضل عروض الإنترنت وابحروا مرتين أكثر عبر إتوال 600 دياز. موبيليس، أينما كنتم. ما بين البارح واليوم وفرت علينا الوقت وأعمالنا صارت أكثر دقة وإتقان، وبخطوات ثابتة رانا نمشيو لقدام. كيوا، صنع لأجلك. Tawacult-iw mxalafen di ligu-nsen. Sɛiɣ arraw-iw ḥemmlen ayaziḍ ad yili pané. Ma d argaz-iw yettmettat fell-as s les vol-au-vent. Ih, tamɣart-iw, ḥemmleɣ ad tt-sferḥeɣ s cṭiṭ ad d-tuzen mliḥ. Tella yiwet lḥaǧa ttnadin fell-as akken ma llan. Imeswan n Amazon. Amazon, lgazuz-ines neɣ jus, isakay, yelha i tezmert, s l'arôme naturel akked le colorant naturel. Amazon, le naturel par excellence. اكتشفوا الآن البن صومان بالبيفيدوس بذوق التمر. Xaylet-d yiwen n ṣṣuda amaynut ulac i s-d-icban, yettwaxedmen s les arômes naturels, ur yesɛi ara les conservateurs, ur yesɛi ara les colorants artificiels. D ṣṣuda i ifazen s lbennat-is i twacult-nwen. Ṣṣuda-agi s lbennat-is merra yettwaxdem i tikkelt tamezwarut di tmurt n Lezzayer. D Ifri Soda Premium. Ur yesɛi ara les conservateurs, ur yesɛi ara les arômes artificiels, ur yesɛi ara les colorants artificiels. Remḍan-nwen d amerbuḥ s Ifri Soda Premium. اصبر، الصبر ياك قالوا مليح، شد في القادر، اللي يشد فيه والله ما يطيح. الشجرة تثمر ويفرح كل من كلا ثمرها شي صحيح، يبراو الجراح وننساو القبيح. سفينة. اكتشفوا الآن البن صومان بالبيفيدوس بذوق التمر. مع عمر بن عمر، طياب كل يوم إبداع واستمتاع. Ilmend n waggur n Remḍan, qerbet ɣer twaculin-nwen d leḥbab-nwen anda ma llan. U sfaydi s leswam yelhan ɣef merra isawalen-nwen s téléphone fixe. 4 idinaren i dqiqa ɣer merra les réseaux nniḍen. 5 idinaren i dqiqa ɣer tmura n berra. 15 idinaren kan ɣer wexxam n Rebbi deg waggur n umcarek n lferḥ d leḥbab-nwen. I ttfaṣil akter, rzut ɣer site www.ati.dz. اتصالات الجزائر. عندما نبدع، هذا ليس لتوفير منتجات تبسط الحياة، أو بناء مصانع أكثر فعالية فقط. عندما نخوض في أسواق دولية، فهذا ليس فقط لتحسين جودة الحياة لبلد بأجمله، وإنما لإنشاء مناصب عمل في الجزائر. 7500 منصب عمل جديد في 2017، 30000 منصب في عام 2025. بزيادة من الهضرة illimité والانترنت باطل، عبئوا Maxi هيا طيلة شهر رمضان واستفيدوا من خدمة StarzPlay باطل، واستمتعوا من أفلامكم ومسلسلاتكم المفضلة en streaming. Ooredoo، عيش الانترنت. ما بين البارح واليوم وفرت علينا الوقت وأعمالنا صارت أكثر دقة وإتقان، وبخطوات ثابتة رانا نمشيو لقدام. كيوا، صنع لأجلك. Ha-tt-an zdat-wen. D tagnit ara wen-yettunefken sɣur tkebbanit n Mibarki akken ad taɣem ixxamen s ssumat meɛqulen. Ayagi ad ten-tafem di Lezzayer Tamaneɣt, Tizi Uzzu akked Tubiret. D tagnit kan ara tfarṣem, takebbanit n Mibarki tettraǧu-ken, ad ken-id-qabel akken ilaq. Ṣṣber, ṣṣber yak qalu mliḥ. Cedd f lqader, اللي يشد فيه والله ما يطيح. الشجرة تتمر ويفرح كل من كلا تمرها شي صحيح. يبراو الجراح وننساو القبيح. سفينة. اكتشفوا الآن لبن صومام بالبيفيدوس بذوق التمر. مع برومو رمضان، جايزي موديم راهو بسعر استثنائي 5990 دينار، وزيد الانترنت راهو مضاعف. جايزي، معاها تقدر. Arwaḥ ad tnezheḍ, yid-neɣ ad tferḥeḍ, taḍsa ad taḍseḍ akked Nna Zazi. Arwaḥ ad tnezheḍ, yid-neɣ ad tferǧeḍ, fhama ad tfehmeḍ akked Nna Zazi. Lɛerbi d ccaṭer, Muḥend Imaruṭa, Ḥamid s ugiṭar, tarwa n Nna Zazi. Ǧamila d rrijim, Zahiya tettxemmim, Muḥ gar-asen ihim, tarwa n Nna Zazi. Hey, hey, Nna Zazi. Tislatin-is tewɛer. Hey, hey, Nna Zazi. Toujours d les bagarres. Hey, hey, Nna Zazi. Ɣef uxxam-is teẓwer. Hey, hey, Nna Zazi. Meɛna ul-is meqqer. Hey, hey, Nna Zazi. Tislatin-is tewɛer. Hey, hey, Nna Zazi. Toujours d les bagarres. Hey, hey, Nna Zazi. Ɣef uxxam-is teẓwer. Hey, hey, Nna Zazi. Meɛna ul-is meqqer. Hey, hey, Nna Zazi. Tislatin-is tewɛer. Hey, hey, Nna Zazi. Meɛna ul-is meqqer. Acḥal d aseggas ay neggef, wul-iw yebɣa ad iḍac, iẓri-w yettquddur yal ass. Ixuṣṣ-iyi kan wagi, normalement. Ḥedd ur t-id-ufiɣ ɣer tama-w. Tiwwura zemment fell-i, ḥedd ur yi-d-yerri tiɣri. Seg wasmi i yi-teǧǧa, seg wasmi i yi-teǧǧa, seg wasmi i yi-teǧǧa, i tewwi lmuja. Di leɛnaya jedd n baba-k, ma ur yi-d-tenniḍ acu txeddmeḍ ttnaṣfa n yiḍ deg yiḍ. Eh, a yemma, di tkuzint, ttnaṣfa n yiḍ, i d-ittas wayen akken umi qqaren l'inspiration. Acu-t? Bon, s taɛrabt qqaren-as ilham. Ilham? Ani di texxamt-ik, Jeǧǧiga niɣ Ferruǧa i d-ittasen, niɣ d Suɛad, mačči d Ilham. Eh, amek akken tura ad t-id-sfehmeɣ? Bon, lfen d lḥaǧa tameqqrant akka, d adrar n Ǧerǧer. Siwa nekkni s ifennanen i yettḥussun yis tagi. Dayen, din din twalaḍ iman-ik d afennan. Turiḍ sin yisekkilen, ad twaliḍ iman-ik d acennay ameqqran. Rǧu kan, ay, ar kulci d ṭṭerf, dayen, dayen. Bɣiɣ ad iyi-tɛawneḍ, xaṭer sɛiɣ yiwen uprojet akka sya ar zdat. Projet? Ay, ḥemmal n Zazi. D kečč i d aprojet i ɛebbiɣ ddunit-iw kamel. Ma ẓiḍ am d-heddreɣ sérieux, mačči d tmesxira, tmesxira. Oh, bon, rǧu kan. Yella yiwen uproducteur. Producteur-agi ixeddem la musique, safi yettɛawan aṭas ifennanen. Yeẓra-yi akk d terbaɛt-iw ussan-nni iɛeddan. Nella nettqeṣṣir akkenni, neɛǧeb-as, nekkes-d allen-is. Inna-k akkagi, isewɛed-d akka ar ɣur-i, inna-k kečč ay xedmen d aqerru n terbaɛt, am terbaɛt-nni les Abranis. Alors, yenna-yaneɣ-d, ay d-tefkem akk 10, 10 imelyunen, deg-s a ɣ-iceggeɛ, a ɣ-yawi ɣer l'Europe. Ad nekk akk timura, Fransa, Ṭelyan, Lispan, akk akken ma llan akk. Ur tmesxir ara ɣef yiman-ik. Sers iḍarren-ik ad llexsen deg waman a mmi. Keččini, ay ilaq-ak ufḍis. Keččini a mmi, amaṣṣut, taṭaluct, taberwiṭ, dinna akken i d amkan-ik. Ah oui, hein? Ih. Amaṣṣut nekkini. Amek ihi? Ɛni ur tessineḍ ara iyi? Mačči d yemma kemmini, jamais teẓriḍ-iyi akka ttɣenniɣ. Ẓriɣ-k. Ah, amek akka ur k-ẓriɣ ara? Ɛni tettuḍ tameɣra-nni n xalti-k Lǧuher? Mačči s ṭumaṭic i k-id-wten, almi kkren akk d azeggaɣ. Skaddbeɣ neɣ ur skaddbeɣ ara? Dinna ay teẓriḍ acu d-yuɣen ass-nni, terkeb-iyi tawla, aqerru ay yettaqraḥ, mačči kif kif. Ah, iḥnin-d ciṭ ar ɣur-i, nekk d mmi-m, ɛawen-iyi. Kuc akka ɛiwen. Di tawen deg projet-agi. Lukan i yi-d-tiniḍ s anda i tewwḍeḍ deg imeslayen n taɣect-agi-inek. Ṣaḥ. Wwḍeɣ-d anda i s-qqareɣ, seg wasmi i yi-teǧǧa, i yi-tewwi lmuja. Nekk ad k-ten-ikemmlen a mmi. D acu ara txedmeḍ? Kker ɣef yiman-ik, sexsi trisiti-agi, ruḥ ar texxamt-ik ad teṭṭseḍ. Lɛerbi! Balak ad tettuḍ ad d-tawiḍ kilu n weksum yeẓdan, ya? Acḥal? Kilu. Kilu? Ih. Amek kilu? Yeffeɣ-ikem leɛqel neɣ acu? Tettuḍ belli ṭṭbib yenna-yawen pas plus de 150 grammes. 150 grammes? Tmesxireḍ keččini, neɣ? Ah, ḥbes ɛad tmesxir. 150 grammes tewwed asandwich. Acu-t waki? Amek akka, 150 grammes tḥesbem-iyi d itbir neɣ amek? Yerna ayɣer ḥaca nekk i itetten? Tella yemma-k, tella Muḥend, Zahiya, kečč, kečč. Zahiya tesɛa Muḥend. Yemma tesɛa la retraite-nnes. Kilu-yaki, ḥṣiɣ kan belli kemmini ad tesseblaɛeḍ. C'est pas la peine ad d-tiniḍ. Xaṭi, meɛna, ad k-d-iniɣ ṣaḥ ṣaḥ yeɛni. Walaɣ yiwet la recette i la télévision, bɣiɣ ad tt-xedmeɣ. Aba. Acu? Efk-iyi-d 50000 ad xellṣeɣ les cours. Amek? 50000. Les cours-agi seg uzekka ad ten-tḥebseḍ. La tettawiḍ 7 de moyenne, tkemmaseḍ les cours, tuɣaleḍ 4 de moyenne. Ad k-ḍebber aqerruy-ik, ad yi-d-tefkeḍ 50000-agi neɣ mačči ur nettemsefham ara. Lxir fell-awen. Lxir lɛafya. A Lɛerbi. Anɛam. Qrib ad tesleḍ s gma-k yewweḍ igenni. Keččini tebɣa ad tafgeḍ daɣen, neɣ acu? Awah xaṭi. Ad ttheggiɣ ad xedmeɣ la tournée di l'Europe. Keččini! Kečč ixedmen la tournée! Ah, déjà keččini susem, ah. Acu tessneḍ ɣef lfen? Temxalal a ɛemmi. D ṣṣeḥ, sliɣ-ak-d ad s-d-tenduneḍ i tkuzint. Aneft-as ad iɣenni ɣef yiman-is. Ad iɛin Rebbi Ḥamid. Dɣa, nniɣ-as, ma yella ad iyi-d-treḍleḍ 4 imelyunen kan. Anwa, nekkini? Ih. Acḥal? 4 imelyunen. Nniɣ-as, ad iyi-d-tefkeḍ kečč rebɛa. Muḥend neɣ ad iyi-d-yefk rebɛa, yemma ad iyi-d-ternu rebɛa. Nniɣ-as daɣen ad zzenzeɣ tilifun-inu, ad as-rnuɣ l'ordinateur. Voilà, tefka i producteur, la tournée teḍmen. Ih, dɣa dayen. Zzenz apisi, zzenz aportable, ad nkemmel zzenz agiṭar-nni, ad nethenni, tixer. Bqaw ɛla xir. 50 000 i baba. Balak ad tettuḍ ayen i k-d-nniɣ. 4 imelyunen-inu. Setḥit ɣef lɛerḍ-nwen. Déjà fiḥel akk lakul ass-agi. Aniɣer akka? A Ǧamil. Lɛecya-agi yewwi-d Rebbi, Ḥamid yella icennu neɣ xaṭi? Ih, sliɣ-as. Lḥerf iruḥ ad d-yeffeɣ ɣur-s. Yah? Ih. Ah, wah, aqcic-nni meskin iruḥ deg-sent. Am d-iqqar ad ruḥeɣ ad ɣenniɣ di l'Europe. Ḥamid ad iɣenni? Ih. Yeɛni yesɛa lḥeqq. Nnin medden akk tura ttɣennin. Deg uxxam-nneɣ nesɛa yiwet n tǧaret. Am akka. Tettɣenni zeɛma, wellah a lukan tesliḍ ad s-tiniḍ ṣṣut-is d ṣṣut n webrak. Acḥal i ur sliɣ ara awal-agi n webrak, uyu. Justement, isem-is Ǧamila. La, la, tettarra iman-is d tacunturt tameqqrant, ulac akk anda tt-id-teṭṭfeḍ. Amɛa ma tmuqel-d imeslayen, tcennu f kullec. Tecna f wakal, f l'encombrement, f ṛṛmel, awi-d kan, tecna, tecna. Ih, ḥeqq am d-iniɣ, yiwwas ruḥeɣ ad ḥeḍreɣ yiwet n tmeɣra. Ami wwḍeɣ ɣer din, ufiɣ-tt d nettat i yecnan. Tebɣiḍ ad m-d-cnuɣ akken tecna? Ma, ɣur-m ad s-teḍseḍ, ah? Wissen. Ɣur-m ad s-teḍseḍ. Tenna-yas. Ay ul-iw, ay ul-iw, ay ul-iw, ay ul-iw. Ay ul-iw, ay ul-iw, ur tesɛiḍ ara zzher. Si ccer yufeg yecɛer, kkin ul-iw yeqber, yenta-yi umesmar. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته. Yeɛni dagi txeddem deg chantier, neɣ amek akka? Ih, ḥqa, sakin tuɣal tenna-yas: Nekkini winna t-awiɣ, a t-awiɣ, a t-awiɣ, wiɣ, wiɣ, wiɣ. Ma yebɣa Rebbi a t-awiɣ, a t-awiɣ, a t-awiɣ, a t-awiɣ, wiɣ, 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 wiɣ. Sakin tebda-yas: Gaɛ mɛaya, gaɛ mɛaya, gaɛ mɛaya, wiɣ, wiɣ, wiɣ. Bdan akk sakin lɣaci-nni: Wiɣ, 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 wiɣ. Wiɣ, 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 wiɣ. Wiɣ, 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 wiɣ. Zeɛziba ad tettini am taɣaṭ. Aha kan, seḍsemt-iyi-d akid-kent. Ala, mačči, teẓriḍ? Ih, akka i yella nḥekku-as-d yiwet la blague. Yah, acu la blague-agi i teḥkuḍ? Nniɣ-as, yiwet n tezremt, meskint, tenna-yas truḥ-d ɣur-i tmeddakelt-iw, dɣa tufa-yi-d ad ttruɣ. Tenna-yi-d ayɣer akka tettruḍ? Sikin nniɣ-as, ih, nekkini 3 snin-agi i ttazzaleɣ deffir yiwen n wezrem, ttɛassaɣ-t akkelli, armi tura i d-xedmeɣ lkuraǧ ad ruḥeɣ ad s-iniɣ. Asmi ruḥeɣ ɣur-s ad s-t-iniɣ, tufa-t d atiyut. Ack-itt tagi, tseḍseḍ-iyi-d mliḥ. Lukan axir i s-tkemmleḍ tinna akkenni n taɣaṭ, ma akkenni i tettinit, tin i yelhan. Ala, ih, tin i yelhan, tin i yelhan. Macahu tella tebkit, ya la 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 la. Macahu tella tebkit, ya la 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 la. Deg taddart i tettnemḍar, ya la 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 la. Yekker Muḥend ijmeɛ-itt, ya la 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 la. Asmi tbedd ɣef umnar, ya la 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 la. Deg uxxam la tettwanas-it, ya la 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 la. Tettneggiz f yiwen uḍar, ya ḥuh, ya ḥuh. Cḍeḥ, cḍeḥ a Mimun, ya Mimuna, cḍeḥ tazert d weɣrum, ya Mimuna, cḍeḥ, cḍeḥ a Mimun, ya Mimuna, cḍeḥ tazert d weɣrum, ya Mimuna. Xayel taɣect-agi, acimi tḥebseḍ, acimi? Oh! Keččini, anu texdimeḍ ara ass-agi? Jamais nekk ur xeddmeɣ ara ass-agi. Lukan ad issinen d acu i d lqima n dadda-tsen Muḥend, wellah lukan ad teɣleq ula d ccarika. Ḥkan-iyi-d fell-ak, awa ẓriɣ, nnan-iyi-d belli d kečč akk i d ṣṣeḥ dinna. Wagi k-t-id-yennan akka, ur yeskaddeb ara. Iwa, ini-tt-id, ɛawed-itt-id. Nɛam, ih. Ih, ẓriɣ. Zdi tikkelt, directeur-nneɣ, deg unejmaɛ-ines, lukan ad sɛuɣ xemsa ɣer Muḥend, laẓ jamais d-yezzi ɣer tmurt. Iban, nniɣ-ak ẓriɣ. Ih, ẓriɣ i tikkelt, yenna-yasen, lukan ad sɛuɣ lmux yesɛa Muḥend, ad steɛmreɣ akk ddunit. Acimi tettaḍsaḍ? Awa, teɣli-d kan akkagi. Bien sûr, tuɛer lxedma-agi inu a winnat. Ilaq-as d lmux, ilaq-as intelligent. Justement, a Muḥend, nqesdeɣ-k-id akken ɣef yiwen n ccɣel ad iyi-tɛawneḍ deg-s. D yiwen uprojet ameqqran yeɛnan ddunit-iw. Tzewǧeḍ? Ah, wa. Mačči d, wagi yugar zzwaǧ. Ẓer amek. Atan ad ttheggiɣ ad ffɣeɣ, c'est un grand chanteur. Ad xedmeɣ yiwet la tournée di l'Europe, ad sdegdgeɣ akk ddunit. Ih, safi, ad ɣenniɣ yid-k. Amek akka tɣenniḍ yid-i? Nniɣ-as, ad iyi-d-tefkeḍ ciṭ iṣurdiyen. Acḥal? 4 imelyunen, d ayagi. 4 imelyunen? Yerna, asmi ad nekfu la tournée-nni, yezmer ad ak-d-rreɣ 10 imelyunen. 10 imelyunen? Ih, 10 yerna yezmer kter. Ihi, ad dduɣ yid-k ar dihin. Amek ara tedduḍ ar dinna? Ad ɣenniɣ. Amek ara tɣenniḍ lfen n bab-is? Non, amek akka mmi-s n Dda Muḥend yettɣenni, ur ttɣenniɣ ara? Mmi-s n Dda Muḥend yettɣenni di taddart, seddaw uxxam-nsen, ar tzemmurt-nni yellan dinna. D lɣerban i tyaziḍt s iqwiṛ. Yettdifuli kan d yiman-is, yettɣenni i wuccanen. Maɛlic, ad dduɣ yid-k. Ruḥ a sidi, amek ara tedduḍ akka yid-i? Yak d keččini i d ṣṣeḥ. I dagi anwa yeqqimen? I ccarika-nni-inek izmer ad teɣleq. Nɛer d ṣṣeḥ. Dagi tesɛiḍ lḥeqq. Meskin directeur-nni-nneɣ. Iṣurdiyen amek? Azekka ad ilin ɣur-k. Lumeɛna Ḥamid-nneɣ, ɣur-k ad teṭṭfeḍ, seddu-yi-d di taɣect-nni, yak? Seddu-yi-d ines Muḥend-nneɣ d ssiɛqa, ma ula ḥedd ad teɣleq ccarika, yak? Annect-agi irkelli fell-i, xas ur tqelliq ara. Ṣaḥit a Muḥend. Ṣaḥit. Ṣaḥit a Rebbi. Muḥend, ih, Muḥend-nneɣ. Ssiɛqa ad teɣleq ccarika. Ṣaḥit a Ḥamid, ṣaḥit. Tura ad ruḥeɣ ad s-d-reḍleɣ 4 imelyunen-ines. Ih. Cbeḥ, cbeḥ, Ḥamid. Ya la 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 la. Tɛab llila wala lamira, lamira, gnawiya, ǧini fi bali bizin tteswira. Tagi normalement truḥ di Leɣrib. Amek akka i truḥ akka di Leɣrib akka? Nekk ad k-d-iniɣ saɛa belli la, keččini tbiɛ-iyi-d. Truḥ di Leɣrib. Lǧanaza nekk ad xedmeɣ tura. Ah, dagi xaṭi, a Ḥamid, ah? Dagi ur k-qebbleɣ ara. Normalement tserreḥ ẓẓayet mliḥ a sidi. Beddel. Wagi deg tettwaliḍ akka, aṭas les anciens i kud qeṣreɣ. Qeṣreɣ d Muḥ Sisnu, Ɛli Tzewwaqt, d waṭas nniḍen. Ah, ur k-wufqeɣ ara dagi. Wagi zik tqeṣreḍ yid-sen, tura ad tettqeṣireḍ akked Ḥamid la souffrance. Aya tbiɛ-iyi-d, ad s-nɛawed. Toujours di lberwali, ah. Ruḥ. Lxir-im a Sseɛdi, ma nna Zazi. A Ḥamid, terriḍ-iyi axxam d axxam n yilmeẓyen, la maison des jeunes. Lɛeslama a nna Zazi. Nettripiti. Wagi d adrabki-inu, ayi. Ixdem akked aṭas ifennanen akka imeqqranen, Muḥ Tjewwaqt, Muḥ la Cerise, Ǧaɛfar Adrabki, siwa les grands. Ini-t-id u ɛawed-as. Yah, wigad-agi akk d imeqqranen. I keččini, isem-ik? Nekkini, ufiɣ-d isem ajdid i yiman-iw, ẓriɣ axxam axeṣṣar-ik. Isem-iw Ḥamid la Souffrance. Ya ḥemmal, Ḥamid la Souffrance. Seg wasmi d-luleɣ kečč d asufri. Ay tkemmleḍ asufri alamma d asmi ara temmteḍ. Beddel, beddel isem ɣef yiman-ik. U yerna ma yebɣa Rebbi, s tgiṭart-agi d umeddakel yecban wagi ad txedmeḍ aṭurni di lxareǧ, yak? Ha? Ay, ma texḍiḍ lfen kemmi, ur ẓriɣ akk acu am d-ḥkuɣ. Xḍiɣ lfen. Ki yexḍan lfen? D kenwi i yexḍan lfen, terram-t d leɛfen, mačči d nekk. Xḍiɣ lfen. Aya keččini si yixsi-agi, ha? Ha? Aha. Acu-t wa? Ad nruḥ di Zidane. Siniɣ i umɣar-nni n Ageswaḥ. As-nini. Wissen ma ɣ-d-isel. Ay amɣar! Way amɣar! Ha, ẓriɣ belli ɣa yi-d-tesleḍ. Teẓriḍ belli mmi-tneɣ yebɣa ad yeffeɣ d acennay, niɣ ala? Ḥamid d acennay. Wacḥal d tikkelt i m-d-nniɣ Ḥamid mačči n ccna. Ur yenfiɛ i wacemma. Atan tura daɣen yebda. Ayɣer, ayɣer? Ya ad yuɣal d acennay, atan yebɣa ad ixdem aṭurni ar lxareǧ. Lḥaṣul, ini-as kan ad ixdem la tournée deg taddart, fiḥel ma yessebɛed. Akken axir-as. La, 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 la. Teẓriḍ, nniɣ-ak ad ixdem aṭurni, yernu nekkini atan fkiɣ-as 10 imelyan. Ncallah kan ad inǧeḥ. Dagi nessaram. Ur inǧiḥ, ur ineǧǧeḥ ara. A winna mačči n ccna. Ayɣer, ayɣer? Dima akka i tezgiḍ keččini. Muḥend yefka-yas, Lɛerbi yefka-yas. Ɛmer, nekkini bɣiɣ ad k-d-iniɣ, lukan zeɛma akkagi ad yenǧeḥ mliḥ Ḥamid di leɣna, acu ad d-tiniḍ ula d nekkini ad ɣenniɣ? Barka ur tmesxir ara! Tters-d dderri i m-qqareɣ. Kemmini ad teǧǧeḍ ineggura, kemmini. Aya ttuɣ ḥeqqa ur k-d-nniɣ ara. Mmi-tneɣ ibeddel isem. Isem i yiman-is Ḥamid la Souffrance. Ɛni kemm? A xaṭi, d netta i ibeddlen isem i yiman-is. Ih, u yernu atan azekka, ncallah, ma yebɣa Rebbi, ad irkeb, ad iruḥ. Ur cukkeɣ ad iruḥ. Ḥamid ad iruḥ. Keččini akka, di ddunit, suliḍ-iyi asawel, u di laxert terriḍ-iyi ddunit d ilili. Aya ruḥ ad tessefḍeḍ ɣef yiman-ik. Ad iruḥ, ncallah, u ad iɣenni, u ad tuɣal yemma-s daɣen ad teddu yid-s, u ad tɣenni ula d nettat ad tuɣal d tacennayt. Ccah, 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 ccah. Ha? Ḥamid, balak ad tettuḍ, awi-d yid-k ccukula. Ula nekkini, ɣur-k ad tettuḍ les baskets-nni fi k-weṣṣaɣ. Ini-d tura, a Ḥamid, ɣef acḥal ara trekbeḍ? Akka ssaɛa. Ad s-d-isawal. Susem, susem. Oui. C'est bon, c'est bon, ad heggaɣ iman-iw nekkini. Hein? Ixsi, hein? Ah, tafeḍ d réseau. Ah, d réseau. Ṣaḥ, ṣaḥ. Maɛlic, réseau. Ahat, ini-d. Xif kan ṣṣurdi-nni urgaz-agi. C'est bon, dayen, yewwi-t. Dɣa dayen. Ḥamid, ɣur-k ad tettuḍ 10 imelyan i d-tenniḍ. Ula d nekk, swaswa 10 imelyan i d-tenniḍ, akka. Yeshel akk wannect-a, ur tqelliqet ara. I ma tecfiḍ acḥal i s-tenniḍ? 15 imelyan. Ha? Ṣaḥit. Waqila d-ittṣuni, ha? Susem, susem. Ana. Ha? Amek akka daɣen yugi ad d-irfed? Aw! Acu? Bdiɣ ad tqelliqeɣ. Ayɣer? Ana, ula d aḥbib-nni-inu ay yettɛaraḍ ad yi-d-iṭṭef s tilifun, ixsi. A Ḥamid, ɣur-k kan ad yili wagi ikellex-awen, ixdem-awen-tt. Awah, tagi ad k-d-iniɣ direct, deg-s inna. I tura, kunwi argaz-agi tessnem-t neɣ kan akka? Mačči, tura, d yiwen i d aɣ-t-id-iprizuntin. Mbeɛd, ṣafi, même wagi d aɣ-t-id-iprizuntin, aportable-ines ixsi. Ah, ya Ḥamid, la souffrance, ruḥ! Tagi tban-aɣ iṭij. Yečča-ken. Ḥcin-ik-tt. Ihi tura i tebda la souffrance n ṣṣeḥ a Ḥamid a mmi. Idrimen-iw! Iṣurdiyen nekkini, anwa i ten-id-yefkan? Tfehmem-iyi-d? Ur ẓriɣ ara. Amek yeɛni? Wagi d l'escroc. Ya Ṛebbi, amek ara xedmeɣ? Ur ttagad, ur ttagad, ulac uɣilif, ulac uɣilif, ulac. Teẓriḍ d acu ad xedmeɣ? Ay axir tusa-d deg iṣurdiyen, ur d-tettas ara di terwiḥt-ik a mmi, ur yezzin-inu ma truḥeḍ i keččini dɣa, ulac uɣilif. Idrimen nezmer ad ten-id-nawi. Ay axir ad ruḥen iṣurdiyen wala ad iruḥ mmi aseɛdi. Qqim, qqim kan a mmi, qqim, qqim. Acu i wen-d-nniɣ, ruḥet akkin. Akka i xeddmen irgazen. Ilaq ad tili ɣur-k tirrugza, u tirrugza amek? Ilaq alma kellxen-ak akka. Tura acu ak-d-iniɣ? A Bumerk a mmi, anu-yas prix, atan ar ɣur-wen! Arwaḥ ad tnezheḍ, yid-neɣ ad tferḥeḍ, taḍsa ad taḍseḍ akked Nna Zazi. Arwaḥ ad tnezheḍ, yid-neɣ ad tferǧeḍ, fhama ad tfehmeḍ akked Nna Zazi. Lɛerbi d ccaṭer, Muḥend Imaruṭa, Ḥamid s ugiṭar, tarwa n Nna Zazi. Ǧamila d rrijim, Zahiya tettxemmim, Muḥ gar-asen ihim, tarwa n Nna Zazi. Hey, hey, Nna Zazi. Tislatin-is tewɛer. Hey, hey, Nna Zazi. Toujours d les bagarres. Hey, hey, Nna Zazi. Ɣef uxxam-is teẓwer. Hey, hey, Nna Zazi. Meɛna ul-is meqqer. Arwaḥ ad tnezheḍ, yid-neɣ ad tferḥeḍ, taḍsa ad taḍseḍ akked Nna Zazi. Arwaḥ ad tnezheḍ, yid-neɣ ad tferǧeḍ, fhama ad tfehmeḍ akked Nna Zazi. Lɛerbi d ccaṭer, Muḥend Imaruṭa, Ḥamid s ugiṭar, tarwa n Nna Zazi. Ǧamila d rrijim, Zahiya tettxemmim, Muḥ gar-asen ihim, tarwa n Nna Zazi. Hey, hey, Nna Zazi. Tislatin-is tewɛer. Hey, hey, Nna Zazi. Toujours d les bagarres. Hey, hey, Nna Zazi. Ɣef uxxam-is teẓwer. Hey, hey, Nna Zazi. Meɛna ul-is meqqer. Arwaḥ ad tnezheḍ, yid-neɣ ad tferḥeḍ, taḍsa ad taḍseḍ akked Nna Zazi. Arwaḥ ad tnezheḍ, yid-neɣ ad tferǧeḍ, fhama ad tfehmeḍ akked Nna Zazi. Lɛerbi d ccaṭer, Muḥend Imaruṭa, Ḥamid s ugiṭar, tarwa n Nna Zazi. Ǧamila d rrijim, Zahiya tettxemmim, Muḥ gar-asen Ini-asen ihi tarwa n Nna Zaɛziɣ. Hey, hey, Nna Zaɛziɣ. Tislatin-is tewɛer. Hey, hey, Nna Zaɛziɣ. Toujours d les bagarres. Hey, hey, Nna Zaɛziɣ. Ɣef uxxam-is teẓwer. Hey, hey, Nna Zaɛziɣ. Meɛna ul-is meqqer. Arwaḥ ad tnezheḍ, yid-neɣ ad tferḥeḍ, taḍsa ad taḍseḍ akked Nna Zaɛziɣ. Arwaḥ ad tnezheḍ, yid-neɣ ad tferǧeḍ, fhama ad tfehmeḍ akked Nna Zaɛziɣ. Lɛerbi d ccaṭer, Muḥend Imar. العروض الخاصة لأوريدو ترجع في شهر رمضان. استفيدوا من الإنترنت والمكالمات باطل لمدة 24 ساعة ب100 دينار فقط. أوريدو، عيش الإنترنت. ما بين البارح واليوم وفرت علينا الوقت وأعمالنا صارت أكثر دقة وإتقان، وبخطوات ثابتة رانا نمشيو لقدام. كيوا، صنع لأجلك. اكتشفوا الآن لبن صومام بالبيفيدوس بذوق التمر. Ha-tt-an zdat-wen. D tagnit ara wen-yettunefken sɣur tkebbanit n Mibarki akken ad taɣem ixxamen s ssumat meɛqulen. Ayagi ad ten-tafem di Lezzayer Tamaneɣt, Tizi Uzzu akked Tubiret. D tagnit kan ara tfarṣem, takebbanit n Mibarki tettraǧu-ken, ad ken-id-qabel akken ilaq. ما بين البارح واليوم وفرت علينا الوقت وأعمالنا صارت أكثر دقة وإتقان، وبخطوات ثابتة رانا نمشيو لقدام. كيوا، صنع لأجلك. العروض الخاصة لأوريدو ترجع في شهر رمضان. استفيدوا من الإنترنت والمكالمات باطل لمدة 24 ساعة وتحصلوا على 400 دينار رصيد ب200 دينار فقط. أوريدو، عيش الإنترنت. مع عمر بن عمر، طياب كل يوم إبداع واستمتاع. اكتشفوا الآن لبن صومام بالبيفيدوس بذوق التمر. ما بين البارح واليوم وفرت علينا الوقت وأعمالنا صارت أكثر دقة وإتقان، وبخطوات ثابتة رانا نمشيو لقدام. كيوا، صنع لأجلك. اكتشفوا الآن لبن صومام بالبيفيدوس بذوق التمر. مع Naviguer 4G عيشوا تجربة الجيل الرابع. موبيليس يهدي لكم مودم ويوفر لكم الانترنت في كامل الدار، وخلال شهر رمضان حجم الانترنت يضاعف. ب8600 دينار عندكم مودم مهدى وفيسبوك وواتساب مجاني لمدة شهر، بالإضافة إلى 60 جيجا لمدة 3 أشهر أو 120 جيجا لمدة 12 شهر ب15000 دينار. موبيليس، أينما كنتم. Qqimet-d yid-neɣ, azrar n wass yebda si tura. Ad nruḥ ɣer waṭas n temnaḍin n tmurt di Lezzayer. Ddut-d yid-neɣ. Amek ass-agi Imaziɣen xeddmen lficṭa n Yennayer? Pourquoi? Pourquoi? C'est le roi. Uzluf, là, aucune idée, voilà. Aucune idée. Aucune idée, là. Buzluf, yekka-d seg wawal izlef. Izlef. Lḥaǧa izelfen, akka. Lḥaǧa izelfen. Lḥerma Amahil-agi ad d-yili s ddaw leɛnaya n tkebbanit Mibarki. أنا نحب ديما نمد لولادي أفضل المنتوجات، منتوجات اللي تحافظ على الصحة وعلى ذوقها الطبيعي بالتخلص من كل مادة كيميائية. لا للحافظ، لا للملون الاصطناعي، ولا للنكهة الاصطناعية. لهذا السبب فضلت مشروب بالعصير إيفروي، لأنه مصنوع في بيئة 100% معقمة. إيفروي. Terseḍ aḥric-agi akked Ifri. S lferḥ d ameqqran ara nekcem s ixxamen-nwen. Merḥba yes-wen a leḥbab, afus ad ferḥen wulawen. Akka ssarameɣ kunwi ɣ-d-yettwalin ama dagi di tmurt ama berra n tmurt, si yal tama, Remḍan-nwen d aseɛdi d amerbuḥ. D udmawen i d-yessekcamen taḍsa d nnecraḥa ɣer yixxamen-nwen. Deg waṭas yid-wen ara d-teqqimem yid-neɣ, wa nesɛeddi s jmiɛ lewqat igerrzen akked lpublik i yellan dagi yid-neɣ di tedwilt. Bravo! Amazon ihegga-yawen tadwilt n Qqimet yid-i. Amazon, Groupe Chikhoun. خلال شهر رمضان، موبيليس يضاعف حجم الإنترنت. استفيدوا من أفضل عروض الإنترنت وابحروا مرتين أكثر عبر إتوال 600 دياز. موبيليس، أينما كنتم. ما بين البارح واليوم وفرت علينا الوقت وأعمالنا صارت أكثر دقة وإتقان، وبخطوات ثابتة رانا نمشيو لقدام. كيوا، صنع لأجلك. Tawacult-iw mxalafen di ligu-nsen. Sɛiɣ arraw-iw ḥemmlen ayaziḍ ad yili pané. Ma d argaz-iw yettmettat fell-as s les vol-au-vent. Ih, tamɣart-iw, ḥemmleɣ ad tt-sferḥeɣ s cṭiṭḥa tduzen mliḥ. Tella yiwet lḥaǧa ttnadin fell-as akken ma llan. Imeswan n Amazon. Amazon, lgazuz-ines neɣ jus, isakay, yelha i tezmert, s l'arôme naturel akked le colorant naturel. Amazon, le naturel par excellence. اكتشفوا الآن البن صومان بالبيفيدوس بذوق التمر. Xaylet-d yiwen n ṣṣuda amaynut ulac i s-d-icban, yettwaxedmen s les arômes naturels, ur yesɛi ara les conservateurs, ur yesɛi ara les colorants artificiels. D ṣṣuda i ifazen s lbennat-is i twacult-nwen. Ṣṣuda-agi s lbennat-is merra yettwaxdem i tikkelt tamezwarut di tmurt n Lezzayer. D Ifri Soda Premium. Ur yesɛi ara les conservateurs, ur yesɛi ara les arômes artificiels, ur yesɛi ara les colorants artificiels. Remḍan-nwen d amerbuḥ s Ifri Soda Premium. اصبر، الصبر ياك قالوا مليح، شد في القادر، اللي يشد فيه والله ما يطيح. الشجرة تتمر ويفرح كل من كلا تمرها شي صحيح، يبراو الجراح وننساو القبيح. سفينة. اكتشفوا الآن البن صومان بالبيفيدوس بذوق التمر. مع عمر بن عمر، طياب كل يوم إبداع واستمتاع. Ilmend n waggur n Remḍan, qerbet ɣer twaculin-nwen d leḥbab-nwen anda ma llan. U sfaydi s leswam yelhan ɣef merra isawalen-nwen s téléphone fixe. 4 idinaren i dqiqa ɣer merra les réseaux nniḍen. 5 idinaren i dqiqa ɣer tmura n berra. 15 idinaren kan ɣer wexxam n Rebbi deg waggur n umcarek n lferḥ d leḥbab-nwen. I ttfaṣil akter, rzut ɣer le site www.ati.dz. اتصالات الجزائر. عندما نبدع، هذا ليس لتوفير منتجات تبسط الحياة أو بناء مصانع أكثر فعالية فقط. عندما نخوض في أسواق دولية، فهذا ليس فقط لتحسين جودة الحياة لبلد بأجمله، وإنما لإنشاء مناصب عمل في الجزائر. 7500 منصب عمل جديد في 2017، 30000 منصب في عام 2025. بزيادة من الهضرة illimité والانترنت باطل، عبئوا ماكسي هيا طيلة شهر رمضان واستفيدوا من خدمة ستارز بلاي باطل، واستمتعوا من أفلامكم ومسلسلاتكم المفضلة en streaming. أوريدو، عيش الانترنت. ما بين البارح واليوم وفرت علينا الوقت وأعمالنا صارت أكثر دقة وإتقان، وبخطوات ثابتة رانا نمشيو لقدام. كيوا، صنع لأجلك. Ha-tt-an zdat-wen. D tagnit ara wen-yettunefken sɣur tkebbanit n Mibarki akken ad taɣem ixxamen s ssumat meɛqulen. Ayagi ad ten-tafem di Lezzayer Tamaneɣt, Tizi Uzzu akked Tubiret. D tagnit kan ara tfarṣem, takebbanit n Mibarki tettraǧu-ken, ad ken-id-qabel akken ilaq. Ṣṣber, ṣṣber yak qalu mliḥ. Cedd f lqader, اللي يشد فيه والله ما يطيح. الشجرة تتمر ويفرح كل من كلا تمرها، شي صحيح. يبراو الجراح وننساو القبيح. سفينة. اكتشفوا الآن البن صومام بالبيفيدوس بذوق التمر. مع برومو رمضان جايزي موديم راهو بسعر استثنائي 5990 دينار، وزيد الانترنت راهو مضاعف. جايزي، معاها تقدر.